maiv hnamv lungh ndiev mienh. Cingx zorqv ninh Dorn ceix bun yietc zuangx, haaix dauh sienx kaux ninh maiv zuqc mietc. Mv baac gengh duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec daaih taux naaiv baamh gen maiv zeiz dingc zuiz, kungx oix bun mbuo baamh mienh duqv njoux. Maiv oix haaix dauh ndortv yietc deix nyuoqc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh gengh duqv yietc liuz ziangh maengc. Haaix dauh maiv sienx Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh za'gengh oix dingc ninh zuiz. Yesu yaac gorngv, Yie se zoux jauv, dongh dorh baamh mienh mingh taux Zaangc Diex. Yie dongh zien leiz yaac dongh ziangh maengc. Haaix dauh sienx yie duqv buatc Zaangc Diex. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh gengh duqv yietc liuz ziangh maengc. Haaix dauh maiv sienx Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh za'gengh oix dingc ninh zuiz. Yesu yaac gorngv, Yie se zoux jauv, dongh dorh baamh mienh mingh taux Zaangc Diex. Yie dongh zien leiz yaac dongh ziangh maengc. Haaix dauh sienx yie duqv buatc Zaangc Diex. Haaix dauh sienx yie duqv buatc Zaangc Diex. Mangc jienv jiex zorng faaux. Mangc jienv jiex zorng faaux lorqc. Mingh mangc zorng, mangc ndie ndoqv. Naaiv gorngv zongh ndiangx, zongh lomc, longx deix. Maaih deix wuov, haaix ndorm daaih ndaangc deix mingh faaux jiex mbong faaux jiex oc. Deix nqa'haav deix ziouc mbuo zueih mbuo. Njoux Ziouv Tin-Hungh Zaangc Diex, ziec cuotv naaiv lungh ndiev. se ninh nyei la'bieiv, la'bieiv-baengh. Hlo gau, hnangv Ging-Sou gorngv nor, gomv biauv yiem laanh la'bieiv-baengh gu'nguaaic gengh wuonv jiex nyei oc. Ih hnoi mbuo gengh daaih taux naaiv la'bieiv-baengh, jangv gau haih gomv duqv biauv ziex norm biauv, ziex norm dongh biauv nyei oc. Kuh mangc haic oc. Tin-Hungh zeix daaih nyei dorngx kuh mangc jiex. Mbuo oix zuqc mingh zunh kuv fienx, mbuo zuangx mienh hiuv duqv zien-zien nyei maengc. Mienh camv corc se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei Diex. Maaih deix mienh za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv ei Ziouv bun mbuo nyei leiz, ganh siepv deix bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex hnoi-hnoi zuov mbuo gapv hnyouv gapv fiem gapv eix, cuotv mingh zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Maaih mienh camv haic maiv oix jiex daaih kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, mingh zuangx mienh bun nqoi daaih zipv siang-maengc. Sienx liuz nyei zuangx mienh oix zuqc juangc fiem juangc eix, lomh nzoih mingh zunh Ziouv en nyei kuv fienx. Fongc horc nyei caux mbuo nyei sin zinh nyaanh weic Ziouv nyei gong, bun hnamv longx oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ganh nyei daaih jiez sin gapv qaqv dongh hnyouv fu-sux Ziouv Yesu, paaiv mbuo mingh norm-norm dorngx. Zunh kuv fienx mbuo mienh sienx Ziouv, bun mienh lomh nzoih njien-youh, juangc gorx-youz, juangc jienv yiem Ziouv Giduc. Maaih mienh camv, camv haic maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv, corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bun nqoi daaih zipv siang-maengc. Maaih mienh camv, camv haic maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv, corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bun nqoi daaih zipv siang-maengc. Mingh taux lamh deix taux mouz deic loh. Mingh lamh deix taux mouz deic loh. Ninh ndau yie mingh sai naaiv baaix naaiv. Destination. Mbuo janx daaih jienv juv nyei, maaih daaih deix mienh mbuo janx aac, mbuo laaix mienh nyei. Sueih jienv wuov maah. Mbuo yangh diuh jauv mingh, mbuo deix yangh diuh jauv mingh nauc loh. Ih zanc zuqc wuov, kuinx mingh kuinx daaih taux wuom ndau borx borx wuov, wuom ndau naaiv. Mbuo daaih gan jienv ndau ndongc hlen mingh, mbaengx ndiev mingh mangc wuom lo haaix. Mbuo mingh ndaangc deix naaiv, mingh ndaangc ndaangc deix mv buatc aqv, oix jiex bung aqv. Oix zungv lo laangh gorngv maaih daaih borx borx. Jiex jiex daaih, wuom, deix yaac jiex mienh oc. Mbuo mingh ndaangc zuqc yietc ndau fatv nyei lorqc.